مرحبا بكم، والله غير شرف كبير يعني انكم لبيتوا الدعوة وجيتوا تحضروا معنا اليوم. هذا اليوم اللي نعتبره يوم تاريخي للمؤسسه، وربما هو ثاني يوم تاريخي في صناعة العجلات في الجزائر. donc هذا المشروع هذا اللي كان ربما ثمره الجهد نتاع 5 سنوات عمل، وكان بالنسبة لنا عبارة عن تحدي، واليوم الحمد لله ربما وفقنا رب العالمين ونجحنا في هذا التحدي هذا. donc هذا شرف كبير اننا اليوم نشوفكم ما بيناتنا ونعمل لكم زيارة لهذا المشروع هذا، وان شاء الله تكون بداية مشاريع اخرى ان شاء الله اللي تخلي ديما المؤسسة في تالق اكثر واكثر. شكرا. هذا le projet, ce n'est pas la fierté de Iris uniquement, c'est la fierté de toute l'économie algérienne, de toute l'industrie algérienne. الحمد لله، توفيق من الله، كما قال notre PDG، اليوم الجزائر تقدر تفتخر وتقول بلي رانا نصنع اطارات عجلات 100% جزائرية بايادي 100% جزائرية، تكنولوجيا اوروبية بكل المعايير الدوليه. وان شاء الله الجزائر راح تنتقل من مرحلة بلد مستورد للعجلات مرحلة بلد مصنع ومصدر للعجلات. Le pneu Iris a été conçu en collaboration avec un bureau très connu au monde dans le domaine de développement du pneu. La durabilité de pneu, elle est très importante. À cet effet, il y a des recettes qui ont été développées pour chaque couche. Donc nous avons plusieurs recettes qui entrent dans la composition d'un seul pneu. À cet effet, nous avons un laboratoire qui est équipé d'un matériel de dernière technologie. Dans ce laboratoire, nous avons la possibilité de simuler tout le processus de fabrication à petite échelle. La production dans toutes les étapes de fabrication. La qualité, elle intervient en amont et en aval au cours de la production. Depuis le choix de la matière première, le mixage des composants, nous vérifions d'une manière continue, ce n'est pas par échantillonnage, à 100%, nous vérifions les batchs, le composant, nous vérifions est-ce que les caractéristiques des composants sont conformes aux standards internationaux dans le domaine du pneumatique. Dans le processus de contrôle qualité, nous contrôlons plus de 320 points dans le pneu final. Il passe par des mesures. Les mesures soit sont faites par nos ingénieurs à l'aide des instruments de mesure, soit faites par les machines équipées des outils métrologiques incorporés qui nous permettra de vérifier d'une manière automatique au cours de la production les critères de qualité. Une fois le produit est cru, c'est-à-dire le pneu final, nous faisons l'inspection visuelle pour vérifier les aspects extérieurs du pneu. Après, nous avons une bande d'essai qui vérifie la géométrie, l'uniformité du pneu et la conicité du pneu. S'il ne répond pas à ces caractéristiques, il est rejeté et rebutté de manière automatique. Donc, l'intervention humaine, elle est pratiquement interdite dans le processus de validation de pneu final. On a en plus des tests par échantillonnage, comme nous allons voir par la suite. Nous avons une bande d'essai. Bande d'essai, c'est une simulation de roulement d'un pneu sur le sol. Donc nous avons un bande d'essai, on place un pneu sur une jante avec la pression et tout. On utilise des normes internationales. الهدف منا على quelques mois ان شاء الله نكونوا في العديد من دول العالم. رانا نشاركوا à chaque fois في العديد من المظاهرات العالمية في ميدان les pneus باش نقدموا ال produit تاعنا وباش نطوروا عملية التصدير. الهدف تاعنا c'est que dans 5 ans ان شاء الله يكون 50% du produit تاعنا destiné لل marché local et 50% destiné ان شاء الله l'exportation. اليد العاملة هي 100% جزائريه. كاين un transfert de technologie، يعني عندنا des bureaux d'études spécialisés étrangers اللي راهم جاو باش يديروا le transfert de la technologie وباش يأهلوا الكفاءات الجزائريه. حاليا المصنع تاعنا راهو. À peu près رانا près de 400 personnes اللي راهم يخدموا في l'usine actuellement، وان شاء الله dans 5 ans il y aura un développement حتى باش نوصلوا ل 1300 عامل ان شاء الله.